Sí, Ángel, ¿cómo ha sido tu experiencia? Jueguito. Ay, no, papito, yo me voy a aquí. Vaya, miedosa. Aparte de prender la fogata, que ya me buscaré un experto en la fogata. No, no, él habla. Ñorro, y que de ñorro. Ella hablan el loco. ¿Qué lo que es? Lo que es loco. Ahí. No, él va a hablar, él va a hablar, pero... Mientras que el cierre organiza sus ideas. Dale, varón, Necesitamos ramita. Échale. Escuchen. Es que no pasa de mi experiencia. Está grabando, bro, por ahí, lo que sea. Que yo llegué aquí, yo vengo del templo en Acore y mi experiencia fue que... Yo llegué aquí. Date más. Oye, él dice que no quiere bulla. Oigan, él dice que no quiere bulla. Me pone nervioso. Él tira de la fuga. Apaguen esa fogata para que el man hable. Apaguen la fogata para que hable. Ey, sigamos. Ya habló Ángel, el otro. Son las 11:46. No habla. ¡Apaga la fogata! Ella no se apaga, déjala. El Espíritu Santo fluye. Jamie. Ahorita nos quema toda la cosa. Bueno, realmente para mí mi experiencia ha sido tremenda, poder conocer, ¿no? El otro, pues. No me conocía a mi varón. Voy a ponerme la para que me toque de nuevo. No, aquí que el tiempo termine y ya arreglaste la idea. ¿Cuándo te vas a empezar? Hermano, estamos hablando. Cállense, Si cállense. no quiere respeto. Cállense. Dale, Priscila. ¿Y tu experiencia, Priscila? A ver, le dicen el hombre de la ramita. El hombre de la ramita. No, venga, ¿vale? Dale, silencio. Ya. Ahora quiero un... Ah, chala. No, hermana, mi experiencia ha sido aquí, porque cuando yo llegué aquí, yo era un pelado, que a mí yo era poco importa. Estás loco. Por ese relajo. Ese relajo así. Hola, Venga, papá. no me hablas, que no me hablas. De nuevo lo va a pensar. No importa, y yo le conté a mi mamá, yo tenía una rebeldía tremenda. Y antes en la mañana, gracias a la gloria. Yo que suba para mi carpa. Escuchen. Llegué a conocer al Señor, pero él quita el humo. Ey, concéntrate y habla rápido. No, que antes en la mañana, gracias a la gloria del Señor, he cambiado, me siento alegre, y eso que cuando salga de aquí, Dios me va a tener una vista y un panorama en la cual Él quiere que yo haga mi vida. Amén. Dije yo, chino, hiciste nada con Roy. Dije yo, chino, hiciste nada con Roy. Ey, ahí hay chicha lo que quieren. Mi experiencia fue fascinante porque ayudé todo el día a Roy Ay, a meter platitos en el microondas. la sopa. A llevar microondas. Ay, no cuidado. No le dieron un platito. ¡Ey, que se picó allá ahí! Sigan, ¿quién le toca? Priscila, Jamie. O Karim. Fue algo increíble. No te daron taco para Qué guau. Sigue sin él. Mi amor, háblale de mí. Mi amor, háblale de mí. Ay, Liné. ¡Ay, se va apagando! No, eso no se paga, oye. Soplen. Y él ya. Pero Steven, se lo gaste. Pero ya no le echen más. Déjalo que arda. Yo todo. Y a ella que te pare echa humo. Escuchen. Ya. A él. Estoy grabando. Ah, perdón.
experiencia contigo fue incomparable. Miguel, párala. Mi Ya. hermano no está, mi hermano. Ese es mi hermano.